Proszę Państwa, to jest stół montażowy. Sam spędziłem przy takim stole setki godzin, może i więcej. Właściwie od lat powojennych, aż do 2000 roku dziennikarze radiowi swoje materiały montowali na takich stołach. Jedno kółko na taśmę, drugie kółko, talerz właściwie i trzecie na to, co się wycinało z tej taśmy. Trzeba było na głowicy złapać początek wyrazu, na przykład jak ktoś mówił dzień dobry Państwu i chciałem wyciąć Państwu, no to musiałem znaleźć, gdzie jest Państwu, tak? No. Ciach tą gilotynką się wycinało. No a gdzie było klejenie? A no właśnie. I ta taśma różni się od taśm, które być może jeszcze starsi słuchacze znają, pamiętają, chociażby magnetofony ZK-140, nie? Czterościeżkowe. Emulsja, na której następował zapis, była po jednej stronie i po drugiej stronie w taśmie amatorskiej. Taśma profesjonalna radiowa przede wszystkim miała zapis na jednej ścieżce, a nie na czterech, a z drugiej strony nie było emulsji. Dlaczego? Dlatego, że jak się ucięło, to po tej stronie takim lepcem, coś ala taśma klejąca, tylko taka specjalna radiowa, trzeba było to skleić. No i tak to wyglądało. To jest rozbiegówka, to była inna taśma. No i tak to wyglądało. Natomiast tu widzimy stół mikserski. Stoły mikserskie, czyli te urządzenia, które pozwalały realizować program. Zwykle realizator dźwięku siadał przy takim stole. Po drugiej stronie szyby w studiu był prowadzący, dziennikarz, no a ten realizator musiał to jakoś wszystko ogarnąć ze strony technicznej. To są lata 70. minionego wieku. Właściwie dzisiaj stołów mikserskich w takim kształcie, jak tutaj widzimy na tej ekspozycji muzealnej, już nie ma. No a kaj się miksuje w takim razie? Kaj się miksuje? No. No miksuje się inaczej. Są takie stoły, ale nie takie, prawda? One są jakby prostsze. Dzisiaj wiele rzeczy, kiedyś cała muzyka była emitowana z taśmy. Dzisiaj pliki dźwiękowe, komputerowe zastępują taśmę. Nie ma płyty kompaktowej na antenie, prawda? To już jest zupełnie inne radio, dlatego też to, co minęło, na szczęście możemy obejrzeć tu na tej muzealnej ekspozycji. Na szczęście, dzięki takim ludziom jak Wy. No, wie Państwo, tak jak mówię, no to było takie moje marzenie, żeby jakoś to ocalić, żeby to zachować. No i dzisiaj wiemy już, że to była bardzo dobra decyzja, bo to zaczyna żyć swoim życiem, zaczyna to rosnąć. Byli pracownicy przynoszą nam jakieś rzeczy, które kupili jako złom, ale i słuchacze przynieśli nam także stare odbiorniki znalezione gdzieś tam na strychu. My to wszystko oczywiście konserwujemy, no i mam nadzieję, że to będzie dalej się rozrastało. Jeszcze coś Pani pokaże. Chce Pani zobaczyć? Przez całe lata, kiedy w Radiu Katowice działały znakomite orkiestry rozrywkowe. Pierwszą orkiestrę rozrywkową założył w 1938 roku Jerzy Harald. Potem po wojnie małą orkiestrę taneczną. Wreszcie kilka lat po wojnie słynną orkiestrę taneczną rozgłośni śląskiej pod kierunkiem Jerzego Haralda. I właściwie od tego momentu wszystkie największe gwiazdy polskiej estrady przyjeżdżały do Katowic po to, żeby nagrywać swoje piosenki. A potem w latach 70., kiedy prym wiodła orkiestra Jerzego Miliana, słynna orkiestra Polskiego Radia i Telewizji, również wszyscy wielcy polskiej estrady. Ja kiedyś próbowałem ustalić, kto tu nagrywał, ale w pewnym momencie się zorientowałem, że łatwiej mi będzie ustalić, kto nie nagrywał w Radiu Katowice piosenek. My czasami nie mamy świadomości tego, że te wielkie przeboje, prawda, i Anny Jander, i Eleni, i Krzysztofa Krawczyka, i Rudiego Schuberta, i Ireny Santor, to wszystko było nagrywane tu, przy ulicy Ligonia 29. Jak na przykład teraz Pani może sobie zanucić Córko Rybaka, na przykład, nie? No. Gdzie to było grane? No w Katowicach, tak? A dzisiaj już jest wielki przebój. Albo Parostatkiem w Dziwny rejs Krawczyk śpiewał, nie? Albo cały ten świat Anna Jantar. To wszystko są przeboje nagrywane tutaj w tym radiu. Dlaczego? Dlatego, że była znakomita orkiestra, a to było bardzo ważne, że byli muzycy na miejscu, sesyjni, wspaniali, super. I Radio Katowice jako jeden z pierwszych miał magnetofon wielośladowy. On się nie zachował, ale tak wyglądała taśma do tego magnetofonu wielośladowego. Czyli nie czterościeżkowy? Na 16 ścieżek, 16 torów, tak, na jedno nagranie. To był kosmos wtedy, jak na tamte czasy. Można było zupełnie, no wtedy to było coś, tak.
Jako... Także tak wyglądała ta A jaki taśma. on był wielki, ten No magnetofon? nie był wielki, Był był taki podobny jak- do tych magnetofonów studyjnych, które możemy zobaczyć tutaj, prawda? Jak Pani teraz się przesunie, proszę zwrócić uwagę, to są magnetofony, które były w reżyserkach, tak zwane studyjne. One służyły do odtwarzania tej taśmy radiowej. A ten wieloślad, on był podobny, może troszkę większy, ale nie bardzo wiele większy. Skoro o magnetofonach mówimy, to muszę pokazać Pani jeszcze dwa magnetofony. Jest ich tutaj wiele, bo właściwie od lat 50. Ktoś mówi kiedyś, a czy Wy macie tam przedwojenne nagranie tego i tego? Ja mówię, jakby Pani wiedział, że przed wojną nie było taśmy. No, Taśma radiowa w polskiej radiofonii to jest 1950 rok. I dopiero po 50 roku powstają radiowe archiwa, dlatego, że można tą taśmę nagraną schować. I to jest ten moment. A jak przed wojną nagrywano? Na płytach decelitowych, ale to już zupełnie inna opowieść. Jest rok 50, do Polskiego Radia Katowice docierają pierwsze magnetofony, to są takie magnetofony. One oczywiście działają jeszcze, tu jak wpuszczamy wycieczki, to można tutaj jeszcze jakieś stare piosenki pokazowo odtwarzać, ale proszę zwrócić uwagę, jaka to była rewolucja. Otóż dwóch chopa mogło to wziąć, Jezusie. załadować na auto, pojechać na nagranie i wrócić do radia z nagraną taśmą. Czyli pierwszy magnetofon reporterski, jakbyśmy powiedzieli, No, na którym potem przez wiele dziesiątek lat było oparte funkcjonowanie radiofonii na całym świecie. Na tym to polega, że jadę gdzieś i kogoś nagrywam, tak jak Pani dzisiaj mnie, prawda? No wtedy taki magnetofon to już umożliwiał. Wcześniej, do 50 roku, takiej możliwości nie było. a wiele on waży? No, trochę waży, to będzie jakieś prawie 50 kg. Także dwóch chłopów. Proszę Państwa, a to są magnetofony marki Uher. Marzenie każdego reportera w latach 70., także 80., sam pamiętam, też marzyłem o takim magnetofonie i bardzo wiele nagrań robiłem na tym Uherze. Ale najlepszym wtedy magnetofonem był magnetofon firmy Kudelski. Kudelski był Polakiem, ale nie potrafił w latach 60. bodajże opatentować swojego wynalazku w Polsce. No i został nielegalnie, jak wtedy mówiono, w Szwajcarii i tam opatentował to i tam założył swoją firmę, która świetnie prosperuje do dzisiaj. To były magnetofony robione tak jak Rolls-Royce, trochę metodą handmade, trochę ręcznie, trochę maszynowo. I były to magnetofony niezwykłe. Ich niezawodność była nieprawdopodobna. Były to jedyne magnetofony, które w tamtych czasach miały atest Wyższego Urzędu Górniczego i na przykład można z nimi było zjeżdżać do kopalń gazowych. Z innymi nie można było zjeżdżać, bo takiego atestu nie miały. Magnetofony Kudelskiego, akurat nie ten model, tylko inne, były w statkach Apollo, które lądowały na Księżycu. To wszystko wymyślił Polak, tak? A ten magnetofon, to jest też Kudelski, ale już późniejszy czas, też lata 70., no ten już był taki, jakby powiedzieć młodzieżowym językiem, wypasiony. Tak, wypasiony. Niektórzy mówili, że on kosztował tyle, ile Fiat Mirafiore. Wtedy w latach. A po jakim był taki drogi? Czy czym ten wypas? Niezwykła technologia, niezawodność i wszystko robione, tak jak mówię, nie maszynowo, tylko prawie że ręcznie. To dlaczego Rolls-Royce jest taki drogi? No ja, 18 bars, nie na karuseli. No tu jest Tym jedna podobnie, złoto. no tu jest troszkę podobnie, jeżeli chodzi o magnetofony. Tak to było robione. One nie schodziły seryjnie z tego prywatnego zakładu Kudelskiego, tylko były robione na konkretne zamówienie, w małych seriach, tak? To musiało kosztować. Ale też niezawodność była niezwykła. Wiecie co, wy młode to wy komórką, wszystko, nie? Komórki też mogę, proszę bardzo. Jakby Pani chciała wiedzieć, jak wyglądały pierwsze komórki, przychodzą młodzi ludzie i mi pytają, a co to jest? Ja mówię, telefon komórkowy. Nie, niemożliwe. Ta księga sam. Tak, to są wszystko telefony komórkowe, które służyły dziennikarzom radiowym do tego, żeby pracować, także przekazywać relacje. Ja też jeździłem na sportowe transmisje, często za granicę i zabierałem ze sobą tą wielką skrzynkę. Ja chciała padać dwie rzeczy. No. Ja się myślę, że pan Henryk Żonka jeszcze mi też nie odmówi, bo chciała mu padać jedna rzecz, że u nie
kolekcjonerem i posiadaczem jedyny na świecie, tak się myśla, kolekcji, ale wy powiedzcie sami, bo co ja będę się sam wypieszę. Powiedzcie, co to macie za kolekcja? Bo ja się do was proszę na następny wywiad. Dobrze, to powiem tak. Ja przez całe życie pracowałem jako sprawozdawca sportowy. Takie były moje marzenia. Ja oczywiście zajmowałem się tematyką regionalną, śląską, ale główne moje zajęcie w radiu to jednak była praca na stadionach. Zajmowałem się przede wszystkim żużlem, no dzisiaj to robię. Drugą moją dyscypliną było kolarstwo, wyścigi pokoju, Tour de Pologne, Mistrzostwa Świata. Kilka razy również było mi dane obsługiwać Igrzyska Olimpijskie, więc to była moja działka. I jakoś tak zawsze chciałem przywieźć jakąś pamiątkę, więc w moich czasach już na Igrzyskach Olimpijskich były maskotki, oficjalne maskotki Igrzysk Olimpijskich. Ja gdzieś tam od Olimpiady Moskiewskiej, gdzie był ten pamiętny Misza, prawda, zacząłem je zbierać. Potem jak jechałem na Igrzyska, no to sobie kupowałem sam. Jak jechali koledzy, to było wiadomo, że grzący muszą przywieźć oryginalną maskotkę olimpijską, która dzisiaj jest już właściwie przedmiotem komercyjnym, zastrzeżonym i tak dalej. I maskotki pojawiły się na Igrzyskach Olimpijskich stosunkowo niedawno, w 1972 roku na Igrzyskach w Monachium, ale od tego czasu były. Niektóre były piękne. To często były projekty tworzone przez znakomitych artystów. Często były konkursy rozpisywane na imię tej maskotki. One miały i mają właściwie niezwykłą symbolikę, prawda? Potem doszły maskotki Igrzysk Paraolimpijskich również. No i ja zacząłem je zbierać. No i mam taką kolekcję. Nie wiem, czy ktoś w Polsce jeszcze taką samą ma. Na pewno wszystkie są w Muzeum Olimpijskim w Lozanie. A te, które są w Polsce, to na pewno są u mnie. I teraz w czerwcu No właśnie, zapraszam Państwa się. do Biblioteki Śląskiej. No, Konkretnie się, od do. nie znam jeszcze dokładnie tej daty, Pani Stefanio, ale to jest do ustalenia, na pewno w czerwcu. Obiecałem to kiedyś Panu Profesorowi Malickiemu, że te maskotki tam trafią do tego pięknego holu ekspozycyjnego Biblioteki Śląskiej i w czerwcu można je będzie oglądać. A jak ktoś przyjdzie na otwarcie, to może i dowie się jakichś historii, o których będę opowiadał. Czyli co? Zaproszony was w imieniu Biblioteki Śląskiej, pana Henryka Grządki. Obejrzeć w czerwcu te maskotki. Obejrzeć w czerwcu te maskotki. Pięknie was Zapraszam. zaproszony.